l'orpheline au couvent. J'étais seul sur terre, encore bien jeune, hélas. Faible fleur sans racines, sans appui, sans parents que je ne connus pas. Je restais orpheline. La mort avait frappé, comme frappe un faucheur, aveugle et sans clémence, ce que Dieu me donnait pour me former le cœur, pour guider mon enfance. Seul, j'allais périr, sans soutien, sans secours, naissant tourterelle, sans force, en mon berceau. J'allais dormir toujours, car je n'avais pas d'aile. Mais non, sur moi veillait la triste charité, sa tendresse éphémère, allait en m'entraînant dans sa captivité, me remplacer ma mère. Si j'étais morte, alors, je m'envolais au ciel, jouais avec les anges, accompagnais les voix au pied de l'Éternel, de leur sainte phalange. Mais non, pauvre enfant seul, abandonné au vent, la terre me destine, prévoyance bien triste, à ces sombres couvents, parents de l'orpheline. Pardonnez, ô mon Dieu, peut-être en ce moment que ma voix vous blasphème, mais hélas, faut-il donc sans un gémissement perdre ce que l'on aime? Sous la grille fermée, dans le fond du parloir, vivant sans être aimé, dans l'ennuyé ouvrard, ma languissante enfance traîna son existence. Sans goût ni répugnance, dans un sombre long soir. Quelle douleur amère se mêle au triste jour. C'est en vain qu'on espère, en ce morne séjour. Jamais l'espoir ne germe pour vous montrer un terme. Lorsque l'on nous enferme, pleurons, c'est sans retour. Dans cet humide espace, tout change et tout polit. Le cœur brûlant s'y glace et le corps s'affaiblit. Jamais on ne réclame, le vent éteint la flamme. L'ennui se mêle à l'âme, et le jour à la nuit. L'ombre au soleil se mêle, l'épine à toute fleur. La rose pâle et frêle végète sans couleur. Le ciel orageux gronde, la brume nous inonde. Pas de voix qui réponde, la tristesse est au cœur. Tout faiblit, agonise, sous un si sombre ciel. De Dieu la Sainte Église, saisie d'un froid mortel, et l'eau qui vous asperge, l'encensoir, le cierge, la niche de la Vierge, tout dort avec l'autel. Ce temps si monotone, on le passe à souffrir. Quand le mal abandonne, on le passe à gémir. Et toutes ces années que l'on voit ramener, ainsi que leurs aînés, on les passe à mourir. Je vais jeter ainsi dans l'ombre et la tristesse. Je consacrais ma vie au service de Dieu. Mes lèvres tombaient de doux chants d'allégresse, en frissonnant dans le Saint-Lieu. Lorsqu'un jour, triste jour, je sortais de l'église, on m'entoure toute surprise. On m'entraîne loin du couvent. Je traverse en courant la ville, la campagne. D'une jeune duchesse, on me fait la compagne. Je suis libre comme le vent. Mon Dieu, comme le soleil brille, hein, qu'il fait bon être sous lui. Plus de couvent et plus de grilles, je m'accompagne pour appui. Il faut admirer la nature, il faut sentir comme elle est pure. Lorsqu'on n'a jamais rien connu, il faut apprendre toutes choses. Couleur des lys, odeur des roses, avec un esprit ingénu. Comme cette feuille est perlée sur son tissu d'un blanc satin, ce sont les gouttes de rosée qu'elle aspire chaque matin. Tous ces oiseaux sous ce feuillage, l'ombre tiède des frais bocages, les prés, les fleurs, les lacs, les champs, tout ce parfum que l'on respire, tout ce qu'ils paraissent vous dire, est-il préférable au couvent? Au lieu de leurs sombres arcades, du bruit monotone des pleurs, j'ai le murmure des cascades, j'ai l'ombre des arbres en fleurs.
le soleil en feu qui m'inonde, le transparent miroir de l'onde, tout cela ne vaut-il pas mieux? Priez Dieu qui se révèle, au lieu de l'étroite chapelle, j'ai la voûte immense des cieux. Et puis ma compagne est si bonne, je lui suis un tendre sœur. Quoique je ne sois pas baronne, nous n'avons qu'un même cœur. Sa mère d'un doux nom m'appelle, ma fille, ah, je la trouve belle. Les anges viennent ici-bas, je veux lui faire ma prière, je veux le soir sur la poussière, baiser la trace de ses pas. J'aurais traîné mon existence sur les pierres de ce couvent. Conduite par la providence, elle est venue. Il était temps. Bientôt, je me le figure, j'aurais transformé ma nature pour ces natures de douleur. Oh, mes oiseaux, mes fleurs, ma terre, mes champs, mon lac, ma sœur, ma mère. J'ai repris la vie au bonheur. L'hiver, c'était l'hiver, dans la bruyante ville, quand tout resplendissait de lumière et de bruit. Tout est rempli d'un parfum qui distille, la fleur que l'art dérobe à la glace indocile, quand le jour était dans la nuit. Quand nous nous revêtions de la blanche toilette, pour ces bals enivrants que la foule encombrait, lorsque longtemps avant, l'attente de la fête faisait tourbillonner notre sang, notre tête, tant le plaisir nous transportait. C'était là le bonheur, les bals, les chants, la danse, ces tourbillons sans fin toujours plus délirants, l'orchestre qui tantôt mollement vous balance et tantôt vous enlève en sa vive cadence, tous ces sons pressés, haletants, tout ce bruit, ce parfum, ce plaisir, quel spectacle, sentir trembler son cœur d'un frisson inconnu, chercher à deviner quel trop secret oracle vient lui parler tout bas. Pourquoi ces miracles l'ai-je si longtemps méconnu? Pourquoi loin de ces bals, des danses, de la fête, passer des jours obscurs à veiller et souffrir? Pourquoi du bonheur alors qu'on est au fait, un vertige bien doux ne prend-il pas la tête pour en tomber et puis mourir? Enfin l'âge avançait de ma noble compagne. L'amour bientôt remplit le cœur fait pour aimer. Heureux, 3 fois heureux, cet amant qui le gagne, bien heureux qui put l'enflammer. Dans les salons brillants que le bonheur décore, des balles retentirent encore de leur tourbillon décevant. Et puis tout s'éteignit. L'amour de mon ami, mon bonheur. On n'avait plus besoin de ma vie. Morte, je rentrais au couvent. Avez-vous bien compris, dans vos jours de douleur, tout ce qu'est la tristesse, ce qu'est ce souvenir qui mêle son bonheur aux pleurs de la jeunesse? Il s'approche de vous comme un doigt venir, vous tire par la manche, vous saurez, pourtant ce n'est qu'un souvenir qui sur nos fronts se penche. J'étais jeune et bien jeune, au sein d'un monde d'or, je m'avançais sans crainte. Il faut y renoncer, le perdre, plus encore, y renoncer sans plainte. Jeune, oh, je le savais, belle, de douces voix, des voix de jeunes hommes, au sein de tous les bals, au fond de tous les bois, chantent ce que nous sommes. Quoi, malgré mes douleurs, mes peines, mes ennuis, mon funèbre délire, ceux qui font mon malheur, pendant mes longues nuits, je n'ai pu les maudire. Croyez-vous, malheureux, que l'on n'ait pas un cœur, que l'on n'ait rien dans l'âme, qu'on puisse sans envie assister au bonheur, que l'on ne soit pas femme? Je n'étais près de vous, au sein de vos salons, qu'une vaine poupée. Pour votre fille, un jeu de toute saison, elle s'est amusée avec moi. Maintenant qu'elle y mène, avec l'amour l'entraîne, vous n'avez pas senti que j'allais sans retour laisser une autre mère?
Que dans ces tristes lieux, pleins d'angoisse, de croix, où l'horreur me confine, j'allais abandonner une seconde fois, me trouver orpheline, que mon cœur qui comprit, tranquille en l'avenir, ses plaisirs pleins de charme, en songeant au bonheur qu'il ne peut plus sentir, va s'abreuver de larmes. Je vivais triste, avant que votre cruauté m'arrachât mon cloître. Après tout ce plaisir que par vous j'ai goûté, mon malheur va s'accroître. Je vais jusqu'à la mort au milieu des douleurs, y végéter sans cesse. Je n'aurai plus des yeux que pour verser des pleurs, qu'un cœur pour la tristesse. Oh noble, certains jours, vous êtes pitié de mon obscure vie. Je sais ce qu'elle vaut, de notre amitié, hein. Je vous remercie. Oh mon Dieu, qui pourrait me rendre l'univers et me rendre à sa joie, à tous ces paradis, ces anges, ces concerts, que mon âme s'y noie. Mais non, il faut pleurer, sans pitié souffrir sans espérance. Pour moi, sous ces arceaux où je devrais mourir, l'éternité commence. Adieu, mon si beau lac, son ombrage enchanteur et sa verte parure. L'humidité suffit pour me ternir le cœur, me flétrir la figure. Adieu, mon si bel arbre, et mon brillant soleil, et ces astres sans nombre. J'en aurai plus besoin de ton regard vermeil. Il ne faut que de l'ombre. J'étais seul sur terre, où je ne vivais pas, faible fleur sans racines, et des nobles cruels que je connus, hélas, m'ont refaite orpheline.